Ya, selamat malam pemirsa, kembali lagi dengan saya Nasri pada berita konten hari ini. Di beberapa titik di kota Ambon, sejumlah pohon tumbang menutup ruas jalan akibat hujan deras dan angin kencang yang terjadi pada siang tadi. Sejumlah pohon tumbang dan menutup ruas jalan di beberapa titik di kota Ambon akibat hujan deras disertai angin kencang yang terjadi pada Selasa siang. Pohon tumbang tersebut terjadi di ruas jalan depan pusat pembelanjaan Maluku City Mall serta di Jalan Sultan Hairun depan Pengadilan Negeri Ambon. Petugas yang tiba di lokasi langsung melakukan proses pembersihan. Sementara itu, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Namun sejumlah motor yang tengah parkir di bahu jalan dilaporkan rusak. Pohon rubuh di MCM, di parkiran MCM.